da glace que après labour meus gret var tout ar pez a zo bet skrivet un bannet discleriet gant an du duel a he e Paris pe l'erral hag e meus gwelet, hag e meus lennet, hag e meus komprenet, hag e tiskouezin d'ur penans, e meus gwelet ez eus bet bolantez gant ar stad gal, ez eus bet youl da zistruja ar yezou randvroel, a yezou randvroel les langues régionales. Bez eus bet bolantez da laha ar brezouneg, an alsacianeg, ar c'horseg, forz pez yezou, a ez eus bet bolantez gant ar stad da laha ar yezou bihan-se. A perag ez eus bet ar volantez-se, peguir ar pal le but, evidare ne gomprenan. Ar pal a oa kroui ur vroad gal, créer une nation française. Peguir ne oa ket, pel zo, meur a gantvet a zo, meur a gantloaz a zo, ne oa ket a vroad, il n'y avait pas de nation française. Hag ez eus bet kavet evit reider ur skoueren, un exemple, Rocard en avait sortout, morvad, causa la sortout de gouzout piou wa Rocard. Bon, fin, gouzout derrière piou wa, quoi. C'est Rocard, bon, on a isobé un bonnet gant Wikileaks et Deauville Unnek, ur gozeaden oa bet etre Rocard a Craig Stapleton, hag a oa kantnat ar stadou unanet de Paris, l'ambassadeur des États-Unis à Paris, et Deauville Pam. A Rocard, neuhe noa lavaret, la France s'est créée en détruisant 5 cultures, bretonne, occitane, alsacienne, corse et flamande. Nous sommes la seule nation qui s'est créée de façon militaire et non homogène. Dans la Varedio, pa oa a roue a he gwichalgoz, bon, an dud a re pesagaren, mais oa ket behagal ne zinifie en entrad ar poent-se. Setu ur poent a zo deuet en istor, ez eus bet c'hoant da gaout ur vroad d'une nation gal. Hag evit an dra e oa red lakad an ol da gozel ar memez yez, la même langue. Setu, ya, penans a hiz a zo bremañ gant l'od da lavaret, oh non, an dud o de chenchet yez e breiz a blamour ma gaven gwellor kozel galek, quoi, o deus gret an dra gant plijadur, quoi. A me meus kavet an dra e drôle a tao peguer douz ar pez meus bet gwele, me er ger ne gaven ket e oa ken lowense an dud ne oa ket fin un drabenag a jou, me a dreus me mestra, quoi, un drabenag a oa trenk an tammig, hag bon, setu meus klasket gouzout an tammig iror, hag evel just un am gavet var ar skol, pegur ar skol a ben a fin, a zo bet an ostil, a zo bet implijet, evit don a ben da lakad an dud da goze al galek, hag a ben a fin da zilezel a brezounek. Ar skol a zo bet an ostil, yon a he a lavar an atav an ostil, l'outil, quoi, evit lakad an dud da jañchiez. Hag emon o vant da reider un tammig istor, bon, setu, beteg an trivarvet kantvet. Kantvet, gouzout ar ur petaio, un siècle, an trivarvet kantvet le 18e siècle. Setu beteg an trivarvet kantvet, bon, e oa a rouantelez, le royaume. Setu a he veze roue var l'er roue, bon, a rehe rien ket foutre kaer pe se yez a veze kozet gant an dud, an dra e oa ket bon, an dud a goze pe sa garen, pe sa oa important, pe sa oa bouez evit a roue, a oa kaout ac'han digant an dud, a kaout tud evit mont d'ar brezel, quoi. Me pe se yez a oa ganto, biskoaz an dud a oa evit ar roue a oa ken nigel, forz pennoz, re ke fin an ae ne gounte ket, quoi, an dud ne gounten ket, setu, forz pe se yez a viche ganto, an dra e oa nen trabet, quoi. Ha da c'houde neuze e seitek an nao a pevarugen, ez eus bet, an dispar. An dispar, la révolution. An dispar, ya, seitek an, 1789, an dispar. Hag an dud a jonj a tao, eo d'ar poent-se eo deuet a riz pe a youl, a volontez, da jañchiez vro. Gwireo, me pas du stu. E gwirionez eo komanset an traoù davant da fall evit ar yezou bihan, vel ar brezounek, a zaleg ar mare a zo anvet ar spont, la terreur. Chouch peus deus an dra baz a c'hentelioù istor peus bet la terreur. E seitek an trivar a pevarugen, peta meus skrivet nant, oi. Oh, nul, Rosen, nul. Bon, allez. Allez, da skol en dro.
1630 a pevarugen, 1640 a pevarugen. Ar spon, hag emon o vant da ziskwez d'ur perag. Ben kenta, pas eus begreet an dispar a revolution, an dud a oa pen, quoi, an disparerien, les révolutionnaires, o deus choujet da genta, lakad e brezhouneg, en alsacianed, en okitaneg, e kemeniez bihan a zo tout a lezen nou nevez. Evit ma viche komprenet gant an dud a lezen nou devez, tout an diskleriad. E nou a gal. Hag emant o vant da ziskwez d'ur, endra hag avant fromus emouvant kenan. Andraman, ma velor, pouf, nike... penans, deklarazioun gwirioù an den, a zo betroet e brezhouneg d'ar poent-se. Bon, a he velor acte constitutionnel e raok pini emañ an deklarazioun eus a virioù an den hag ar citoyen, prezentet d'ar bobl a France gant ar konventsioun national ar pevare varnugen a vizeven, 730 a pevarugen, an eil blavez eus a republik. A gal. Bon, pa genou a zo, setu Andrei zo belakiet tout e brezhouneg, hag eiez oual, pad dopedri bloaz ez eus begreet Andrei, ni ken emeken gwirioù an den, met troal, ur bern trao zo beskrivet e gise e brezhouneg. Apeler Pascal Mal. En dialou e Quimper. Megav Andrei, dreiz pouminap, quoi. Hel er gwelet trao a seurse, hag ez eus ie trao les états généraux, trao seurse, non, ne lekait doleans, ez eus ie trao e brezhouneg. Fin a bep sur trao a zo e brezhouneg, me meus kemeret NS a penans an deklarazioun, an diskleriaden a blamour ma joujan ne oan dra memestra vrao, quoi. Hag ez eus un dra a plij din ouz pen a he, ni bretonnet, nom ket an merdet gant afer a skriptur inklusiv, peguir evel ma velor, eo deklarazioun eus a virioù an den, ne ket ar goaz, me an den, peguir e brezhouneg an eus ar goaz l'homme, ar vaouez la femme, an den, a hel beha force piou, a zo l'être humain a ben a fin, quoi. Setu, eo betroet, brao memestra, skoaz e galeg eo les droits de l'homme, dans la varedio, eus an anter de... C'est une igountom ket, quoi. E brezhouneg e kountom, gwirioù an den, eus kavet Andrei brao kenan memestra. Setu, bon, pen kanta, blavezhou kanta deus an dispar, e oa troet an trao, e brezhouneg e eus kareg, en bask, force speseuiez a oa e brohal. Mez da houde ben an eube blavezhou, da vare ar spunt, la terreur, eo cheichet an trao. Ez eus daouzen dreistol, an daouzen ar muier an avezet an tao, an abad Grégoire, matre peus krevet an o divar eben, hag an outrou barer, unan hag a oa baz a comité de salut public, tud memestra. Setu o daou a oa enep kren ar yezhou bihan, hag o deus divizet e oa fall lakad an trao e brezhouneg e nokitaneg e force speseuiez, peguir e oa reger, bon, koust ar ur bernac'hon, oa ket deas da ober, oa ket deas kavout tud evit ober a labour, hag ouz pen, ne oant ket sur evit troet mad, kerbu an all, evit bet lakiet de menochou eneb an dispar, pe trao fall evit an dispar, quoi, fall evit a revolution. Setu, en koumanset a skriva an daouse hag an ebetud all c'hoaz, enep ar yezhou bihan. Hag eno eo trenket ar zouben. Hag an mam, on o vont da ziskwez d'ur ar bern trao skrivet e galek, mais bon,